Sean bienvenidos a un nuevo video para mi canal. Bueno, este es mi primer video de YouTube. Bueno, ahí me presento. Bueno, yo soy Daniel, Danitok 999. Bueno, vamos a crear una sala sin Sammy y vamos a jugarlas con mi hermano, el más manco de todos. A ver qué tal las salas. Únase, manco. Únete, manco. Bueno, ahí ya está el más manco de todos. Vamos a ver qué tal. Bueno, acá ya estamos con el más manco de todos. A ver, ya no lo va a matar. Con que siempre solo con tu botón. No, me maté. Bueno, gente, esa partida estuvo bien mala, pero bueno, yo así de manco no soy. Pero bueno, vamos para otro PNP mancos. Bueno, ya la iniciamos. Yo soy el rey de la realidad. A ver, manco. Lobby, manco. Bueno, vamos para la siguiente ronda. Bueno, gente, no lo he dicho, pero el mejor de 10, quien gana. Ya vamos 1-1. Mi hermano ha ganado una y yo he ganado una. Vamos para la otra, a ver quién es el mejor de entre los dos. Bueno, acá estamos con el más manco de todos. No le regala así, es chistoso. Bueno, gente, si quieren jugar conmigo, envíenme sus cuentas y yo los agrego para jugar todos los que quieran. Uy, yo también soy super punch. Me hace con esa vaina insana. Vamos a ver. No. Vamos 2-1, gente. 2-1. Qué rata. Bueno, acá ya inició la otra ronda. Qué rata. 2-1. Mi hermano va ganando. Bueno, no lo he dicho, pero él tiene 9 años. Tiene 9 años el más manco. Vamos a ver. Quiero ganar todos nosotros. Lo haré un super punch, manco. Hágale. Carajo, nunca se soltaba. Casi me lo. Oh, super punch, bro. Palo. What the fuck, bro. No, carajo, me morí yo. No, gente, estoy muy manco. Vamos 3-1, pero qué manquería ando. Bueno, son la primera del día, la que estoy jugando hasta ahorita. Se me ocurrió la gran idea de grabar para el YouTube. Bueno, aquí ya vamos con el gran pinche manco de mi hermano. Que lo hago un super bombado. Mierda. No puedo creer que mi hermano me vaya ganando, pero bueno, ese pinche mote está muy rata. Vamos 4-1, yo voy 1, mi hermano va 4. Pero igual se puede remontar. Bueno, acá ya inició la ronda. Vamos a ver si no lo baja. Pero ese mote está muy rápido. Pero es que no lo hace como super punch. En cambio sí lo hago como super punch. Mucha rata. Bueno, vamos 5-1. Faltan 6 salas. No, faltan más salas. El que llega a 10 primero gana y es el mejor entre los dos. Vamos a ver qué tal.
Vamos 5. No lo puedo creer que me esté ganando este pinche manco. A ver, y ahora sí me pone serio. Le pegué. Bueno, vamos 5-2. Bueno, ahí tienen mi nombre para el que me quiera agregar. Ahí yo le acepto la azul. Bueno, acá ya se está iniciando. Vamos 5-2. Mi pinche hermano manco me va ganando de milagro porque yo siempre le gano y se aburre. Y este no juega mal. Pero bueno, vamos a remontarle de nuevo. Vamos con las cartas salvadas. A ver si no soy manco. Vamos 6-2, mi hermano me va ganando, pero bueno, no pasa nada, vamos a ganarlo. Bueno, acá vamos 6-2. No, qué mierda. Bueno, acá vamos. Mi hermano yo creo que me va a ganar. Pero después en otro video, en el próximo video, subo la revancha. Y voy a subir unos shorts a ver de mis clips insanos. A ver, vamos a ver qué tal. Un super conseguí una apenas concentrar. Ay, bro. Lo bugueo para lo y manco. Buena, lo bajé. Y ahora hacer una salvada insana. No, no me salió, pero bueno, le gané, que fue lo importante. Bueno, vamos 7-3. 7-3, ya falta poco para remontar, no creo. Pero aún falta poco, a ver quién va a llegar a las 10, aún se puede remontar. Bueno, acá ya me inició la partida. A ver, vamos a voy a tratar de aguantar bien. Uy, qué lag, no, qué lag que me pegó ahí. Tremendo lag, no, qué lag tengo, no sé por qué se me pone lag. Bueno, tengo un poquito de lag. Voy a matar una en el corazón.
bro. ¿Qué carajo? No, que se me trabó ahí. Bueno, vamos 8-3. Yo creo que ya me van a ganar. Bueno, acá ya. Estoy muy manco hoy. No sé por qué estoy tan manco hoy. Y casi lo bajo. Hace rato esperándome a que va a coger el mundo, va a ser lo intenso. Ay, buena. Buena. Vamos 8-4. Bueno, ahí le tengo que remontar. Bueno, vamos 8-4. Aquí voy a tratar de remontarle a mi hermano, el más manco. Bueno, aún no he controlado bien el emote, pero no he controlado bien el emote, pero lo controlo bien. Vamos a hacer una salvada de arriba. No. Bueno, vamos 9-4. Si me gana mi hermano, ya perdimos. Ya perdí. Y estamos apostando aquí a ver el que gana le recompra el pase al otro. Ah, no, esto es lo que tenemos el pase. Pero bueno, el que gane, el mejor de 10, le compra el pase al otro. Lo voto. No, me mete. Si me gana ya sería mi hermano mejor. Vamos a ver. Uy, cuidadito. Insano. Uy, no, qué carajo. ¿Quién me mata acá? Deje de agarrar y ver a cara de corazón. Pena. Pena. Bueno, vamos 9-5. 9-5 vamos. Aún puedo remontar. Bueno, acá ya inició la otra ronda. Vamos a ver. No sé cuánto. Cada corazón y lo bajo. Vamos a remontarlo. Solo por uno. No. Me salvé. Me salvé. Yo creí que ya estaba muerto. Buena. Vamos 9-6. Vamos a remontarle. Bueno, gente, ya vamos aquí 9-6. Yo 6, mi hermano 9. Vamos a ver si lo remonto. Pero está bien ratón con ese moti. Botitos de bro. Vamos a ver. Vamos a ver quién gana.
No, me ganó. Bueno, gente. Bueno, voy a hacer la revancha. Juan, DTK Juan Hack. ¿Un PvP final? ¿O no? ¿El que gane es mejor? ¿Sí o no? ¿Pero qué mapa? Mm, hagamos el mapa. Entonces es mejor el PvP final, el que gane es el mejor entre los dos. Bueno, ya este es el decisivo. Este es el PvP decisivo. A ver quién va a ganar entre los dos. No, pero se me pone bien lag. Sí, carajo. Le moto se traspasa solo. Y ya acabó el video. Déjame aquí la doble y ya acabó el video. No, no alcanza. Pero bueno, gente, este es mi video. Bueno, gente, mi primer video de YouTube. Espero que les haya gustado. Bueno, acá está mi cuenta para el que quiera agregarme. Yo les acepto la solo y los invito. Yo estaré aquí agregando y espero que dejen un fuerte like y se suscriban, así sea para apoyarme, para hacer día a día más grande en YouTube. Bye, gente, espero que les haya gustado mi video. Mancos todos, mentiras, todos son insanos. A ver, demuestren su nivel y yo grabo para jugar PvP en salas. Hasta luego, chao, chao.